Ajornartorsiullu napparsimakulasarneq aammalu aningaasarsisoqarsimatillugu suliartunngitsoortarneq eqqartorneqartariaqalersoq SIK-mit kaammattuipput. Aamma sumi eqqartortariaqarparput. Taanna oqaatigisariaqarpoq, matoqqasumik ingerlaterujuinnarsinnaanngilarput, nalunngilarput suliartunngitsoorneq taanna ajornartorsiutaasoq. Sulisartukkormiuniinnaanngilaq tamani. Ajornartorsiutaavoq taanna erseqqissaatigissavara, kamaammiutigilaartarpara imaaligaangat SIK-mi ilaasortat imaluunniit SIK malillugu isertitaqartut taakkuusut aalajaanngitsut, taamaanngilluinnarami inuiaqatigiinni tamani ajornartorsiutigigipput suliffeqarfinni tamani. Tamassi tikilluaritsi. Siverth K. Heilmann, inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliami siulittaasuuvutit. Uani akissarsiffinni sulinngitsoortoqartarnera eqqarsaatigissagaanni ajornartorsiut aaqqinniarlugu qanoq iliortoqassava? Siullermik kaammattuutigissavara sakkortuumik nunatta namminiilivikkiartorneranut ingerlasugut suliffimmi ataqqinninneq ilikkartariaqalerparput. Aamma napparsimaneq taanna allaavoq, kisianni imigassamik peqquteqarluni suliartunngitsoortarnera tusaamasagut amerlavallaaleqaat, isumaqarpunga taanna tamatta suliassarigipput politikerigutta aamma. Politikkikkut qanoq aaqqinneqarsinnaava? Tassa sukateriisinnaasariaqarpugut suliartunngitsoortarneq assigiinngitsutigut sukateriiffigineqassappat, isumaqarpunga sulinermi kattuffiit allallu suleqatigalugit tamanna oqallisigisariaqarparput. Aap. Múte Bourup Egede, aamma illit inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliami ilaasortaavutit. Ilissi IA-minngaanniit qanoq isumaqarpisi, qanoq aaqqiisoqassava? Tassa siullertut oqaatigissavara iliuuseqartariaqarpugut, oqallisigisariaqarparput, immitsinnut qiviartariaqarpugut, oqarlutalu ingerlariaqqittariaqarpugut, pissutsit taamaaginnarsinnaanngillat. Qanormi ingerlariaqqissaava? Namminersulersimanerput aamma isumaqarpoq, immitsinnut piumaffiginissarput, immitsinnut aqutsisinnaalernissarput. Taanna inuiaqatigiittut siulliullugu oqallisigalugulu piviusunngortittariaqarparput. Taassuma tulliatigut aamma inuiaqatigiinni una sulissutigisariaqalerparput aamma Inatsisartutigut sinaakkusiullugu sulinerup akilersinnaalernissaa, taamaalilluni inuit amerlanerusut sulinermik ornigisaqarnissaat aqqutissiuukkusullugu. Inatsisartuni sulissutigissavisiuk? Aap, Inatsisartuni sulissutigalugu ingerlapparput, aamma upernaanerani ataatsimiinnerani uunga ajornartorsiummik aaqqiissutaasinnaasunik oqallisissanik qaqitsinissarput imagineqassasoq. Siverth K. Heilmann, tassa sinaakkusiisussaavusi, qanoq sinaakkusiiniarpisi? Ileqqorisarparput uagut aggerfitsinni Inatsisartut utaqqinagit namminneq iliuuseqarneq, suliartut peqatigiiffia, kattuffiata immikkoortortaa suleqatigalugu, suliffissuit pulaarlugit, meeqqeriviit pulaarlugit, assigiinngitsutigut suunik arlaatigut sanngiiffeqarutta, politikkikkullu ikiuussinnaagutta aqqutissiuussineq taanna pitsaarujussuusarpoq angusaqarfigisarlutigulu. Tassa qinikkatut sulivusi, politikkimi suliaqarpusi. Politikkikkut sinaakkusiisinnaavisi qanoq uani akissarsiffimmi sulinngitsoortartut ikilisinniarlugit? Eqqartorniarneqarpat sakkortunerusumik akissarsiffiup nalaani isumaqarpunga sulinermik kattuffiit peqatigalugit taanna sukaterineq qanorlu ilusilik eqqartortariaqarparput. Qulaaninngaanniit massakkut aalajangereersinnaanngilaq uanga. Tassa imaappoq Inatsisartut ataatsimiinnerani tulliusuni naatsorsuutigissavarput piareersagaqarsimassasusi siunnersuummi. Soorunami kommunini aggerfigisatsinni assigiinngitsunilu qanoq pissuseqartoqartarnera paasisariaqarparput. Uanga aggerfinni oqarnittut imaattorsuaq ajornartorsiuteqanngilagut sulinermik ataqqinninneq piujuartarnikuuvoq, kisianni massakkut kataakkiartortoqarnera malugigakku nuannarinngilara. Aa, Múte B. Egedemi ilissi siunnersuuteqassavisi? Aap, siunnersuuteqassaaq, kisianni siulleq tassaavoq inuit uagut nammineerluta inuiaqatigiittut akisussaaffik tigusariaqarparput. Politikkikkut sinaakkusiussuugut kisianni inuiaqatigiittut akisussaaffik tiginngikkitsigu una ajornartorsiut qaangernavianngilaq. Aap. Qujanaq aggersinnaagassi. Qujanaq.